Still I Rise by Maya Angelou. You may write me down in history with your bitter, twist lies. You may trap me in the very dirt, but still like dust I'll rise. Does my science upset you? Why are you based with gloom? Cause I walk like I've got oil wells pumping in my living room. Just like moons and like suns, with the certainty of tides. Just like hopes bringing hike, still I'll rise. Did you want to see me broken? Bowed head and loud eyes, shoulders falling down like dead brows. Weakened mind, so full of cries. Does my happiness often you? Don't you take it out full heart? Cause I laugh like I've got gold mines digging in my own backyard. You may shoot me with your word, you may cut me with your eyes, you may kill me with your hatefulness, but still like air I'll rise. Does my sexiness upset you? Does it come as a surprise that I dance like I've got diamonds at the meeting of my thighs? Out of the heart of history's shame, I rise. Up from a past that rooted in pain, I rise. I'm a black ocean, leaping and wide, wailing and swelling, I bear in the tide. Leaving behind nights of terror and fear, I rise. Into a daybreak that's wondrously clear, I rise. Bringing the gift that my ancestor gave. I'm the dream and the hope of the slave. I rise, I rise, I rise. Sajak Sebatang Lisong, karya W.S. Rendra. Menghisap sebatang lisong, melihat Indonesia Raya, mendengar 130 juta rakyat, dan di langit 2-3 cukung mengangkang berak di atas kepala mereka. Matahari terbit, fajar tiba, dan aku melihat 8 juta kanak-kanak tanpa pendidikan. Aku bertanya, tetapi pertanyaan-pertanyaanku membentur meja kekuasaan yang macet dan papan tulis para pendidik yang terlepas dari persoalan kehidupan. 8 juta kanak-kanak menghadapi satu jalan panjang, tanpa pilihan, tanpa pepohonan, tanpa dangau persinggahan, tanpa ada bayangan ujungnya. Menghisap udara yang disemprot deodoran, aku melihat sarjana-sarjana menganggur, berpeluh di jalan raya. Aku melihat wanita bunting, antri uang pensiunan, dan di langit, para teknokrat berkata bahwa bangsa kita adalah malas, bahwa bangsa kita mesti dibangun, mesti di-upgrade, disesuaikan dengan teknologi yang diimpor. Gunung-gunung menjulang, langit pesta warna di dalam senjakala, dan aku melihat protes-protes yang terpendam, terhimpit di bawah tilam. Aku bertanya, tetapi pertanyaanku membentur jidat penyair-penyair salon yang bersajak tentang anggur dan rembulan, sementara ketidakadilan terjadi di sampingnya, dan 8 juta kanak-kanak tanpa pendidikan termangu-mangu di kaki Dewi Kesenian. Bunga-bunga bangsa tahun depan berkunang-kunang pandang matanya di bawah iklan berlampu neon. Berjuta-juta harapan ibu dan bapak menjadi gemalau, suara yang kacau menjadi karang di bawah muka samudra. Kita mesti berhenti membeli rumus-rumus asing. Diktat-diktat hanya boleh memberi metode, tetapi kita sendiri meski merumuskan keadaan. Kita mesti keluar ke jalan raya, keluar ke desa-desa, mencatat sendiri semua gejala dan menghayati persoalan yang nyata. Inilah sajaku, pamflet masa darurat. Apakah artinya kesenian bila terpisah dari derita lingkungan? Apakah artinya berpikir bila berpisah dari masalah kehidupan?